Zuqc biopv yiem wuov, daic naaic daic duqv nyeiv jiex. Aeqv, dorh ninh nyei sen biopv naaic, butv zoih mienh yiem nyei dorngx. Hnangv naaic Yesu daic nyei jauv naaic, Ging-Sou yaac duqv gorngv, duqv gorngv ziangx. Liuz Yesu yaac ganh yaac duqv gorngv ziangx gorngv taux haaix nyungc, ninh oix zuqc daic. Ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv, Muangx longx oc. Mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh taux wuov, Baamh Mienh nyei Dorn ziouc zuqc jiu bun sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh mbuo oix daix ninh. Nqa'haav zorqv ninh bun jiu bun Janx. Janx ziouc buatc doqc jatv longc biaav biaav-fim mborqv, aengx zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac nqa'haav buo hnoi Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Hnangv naaic Yesu daic nyei jauv naaic, Ging-Sou jaa-ndaangc duqv gorngv ziangx, daic duqv kouv, daic duqv nyaiv. Mbuo mienh hnangv loz-hnoi mienh gorngv nyaiv daic, nyaiv naaic gengh haih daic fai? Maaih haaix dauh nyaiv daic jiex? Mv baac Yesu daic duqv nyaiv, daic duqv kouv jiex. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, Yesu ganh gorngv liuz, gorngv taux Yesu daic, Yesu zuqc biopv jienv, ninh aengx nangh daaih. Yesu ganh yaac duqv gorngv taux gorngv, loz-hnoi Yonaa yiem mbiauz nyei ga'sie buo hnoi, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac oix yiem ndau-ndiev buo hnoi. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv taux kuv fienx gorngv taux Yesu daic, zuqc daic, daic duqv kouv, daic duqv nyaiv, yaac zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi Yesu aengx nangh daaih. Hnangv naaic, Baulo gorngv ninh zipv daaih nyei kuv fienx, naaiv tengx benx kuv fienx nyei gorn-ndoqv aqv. Gorngv taux Yesu aengx nangh daaih. Hnangv naaic gorngv taux Yesu nangh daaih nyei jauv benx kuv fienx nyei gorn-ndoqv. Gorngv taux Yesu daic, zuqc biopv jienv, Yesu aengx nangh daaih. Hnangv naaiv, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Yesu nangh daaih, mbuo gengh a'hneiv. Liuz, Yesu aengx nangh daaih. A'jang mbuo baaux nyei lungh liuz nor gorngv, 63 liuz nor, Yie Njoux Ziouv Yesu, caux jienv baaux. Zoux zaangc zoux gu'nyuoz, zuov taux naaiv daaih nyei hnoi, Njoux Ziouv Yesu, lomh nzoih. Da'faanh Njoux Ziouv nangh daaih, daic nyei cuotv nangh ninh nyei zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv nangh daaih Ziouv hingv jiex Saadaan, bun mienh mbuo duqv njoux haiz cuotv Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu ninh nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Baeng zuov zouv yaac hnyouv maiv lamh longc. Maaih baeng zuov jienv mv lamh longc. Daic nyei forv-zeih yaac forng jienv. Yesu nangh daaih aqv. Hnangv naaic, naaiv se benx kuv fienx nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaic ih hnoi da'yietv norm born naaiv benx kuv fienx nyei gorn-ndoqv. Da'nyeic norm born, biux mengh Ziouv Yesu duqv hingh jiex. Hnangv naaic, benx kuv fienx nyei gorn-ndoqv biux mengh taux taux Ziouv Yesu duqv hingh jiex. Yesu hingh jiex haaix nyungc? Hnangv naaic hingh jiex haaix nyungc? Hingh jiex zuiz. Mbuo mienh naaiv laaix zuiz hoic mbuo, mbuo suei, suei daaih, ziex doic laaix zuiz zuqc daic, gamh nziex daic, daic gunv jienv mbuo. Ging-Sou yaac gorngv ih zanc mbuo doqc mv zoux Ging-Sou naaiv, daamx mienh daic nyei ndie-doqc se hnyouv, se zuiz. Hnangv naaic, fapv jienv mbuo, mbuo mv haih biaux mv duqv gamh nziex daic. Mv baac Yesu daic, Yesu nangh daaih. Daic nyei cuotv, ninh yaac zungv mborqv baac benx hingh jiex. Hingh jiex zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv. Hnangv naaic yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu diev kouv diev mun, Yesu daic, a'jang mbuo baaux nyei nzung wuov gorngv hnyouv. Baeng dorh cang mingh hnyouv, nzopv Yesu nyei. Naaiv Ging-Sou yaac gorngv, Ging-Sou gorngv hnyouv, nzopv Yesu nyei la'nyauv maaih wuom caux nziaamv hnyouv liouc cuotv, bun cing taux Yesu za'gengh daic mi'aqv. Mbuo mienh hnangv gorngv mv gaengh daic nor, wuom caux nziaamv naaic ninh zipv jienv zorc div, mv baac yietv daic nor ninh, naaiv Yesu daic, daic mi'aqv, zuqc biopv jienv buo hnoi. Hnangv naaic, da'faam hnoi Yesu nangh daaih, hingh jiex zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex Saadaan, mouc gueiv, mienv nyei hungh. Hnangv naaic, mbuo sienx Yesu weic yaac yiem Yesu duqv hingh. Ging-Sou gorngv se gorngv Yesu daic, Yesu mv nangh daaih, mbuo sienx Yesu mv lamh longc, mbuo mv maaih gorn-ndoqv, mbuo yaac mv lamh hnamv. Yietc zungv lungh ndiev mienh mbuo sienx Yesu nyei mienh gauh kouv jiex, gauh zuqc korv-lienh jiex. Weic zuqc mbuo mv lamh hnamv dorngx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Yesu nangh daaih, biux mengh taux Ziouv Yesu duqv hingh jiex. Hnangv naaic, mbuo gorngv, mbuo suei gamh nziex daic, maaih mienh daic wuov, mbuo zungv gamh nziex mingh taux nyei mienh hoc ninh mbuo nyei hnyouv, daic nyei yinh za'heix hnyouv, gauh zuqc nor. Mv zeiz, sienx Yesu mbuo, weic zuqc Yesu hingh jiex. Da'faam norm borh, yie mbuo hungh hec nyei diangx, bun yietc zungv sienx kaux Yesu nyei mienh duqv njoux. Hnangv naaic, Yesu daic, Yesu zuqc biopv jienv, da'faam hnoi Yesu aengx nangh daaih. Naaiv benx kuv fienx nyei gorn-ndoqv. Naaiv yaac biux mengh taux Yesu hingh jiex zuiz, hingh jiex daic nyei jaqv, hingh jiex Saadaan mauh-gueiv liuz, bun yietc zungv sienx Yesu nyei mienh duqv njoux. Hnangv naaic, naaiv bun yietc zungv sienx kaux Yesu nyei mienh ziouc duqv njoux. Hnangv naaic, mbuo duqv njoux se weic mbuo sienx Yesu. Baulo gorngv, se gorngv mbuo doqc gorngv ninh zipv daaih, yie zipv daaih nyei kuv fienx, yie zunh mbuox meih mbuo, weic bun meih mbuo sienx nyei mienh ziouc duqv njoux. Mv joux waac naaic ninh gorngv daaih zipv daaih naaic, zipv naaic zipv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux yie nyei Njoux Ziouv, zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv. Zipv daaih naaic, Naaiv joux waac ninh gorngv daaih naaic maaih jaaix haic nyei ga'naaiv, maaih zipv dorh daaih naaic, maaih siou jienv naaic, benx meih jaaix haic nyei ga'naaiv, benx meih nyei siou-setv. Liuz maaih deix ziangh hoc mbuo mienh bun ga'naaiv mbuo zorqv daaih, mbuo hnangv nor, mbuo daaih lorz diuv wuov, mv gen mv sic mv funx maaih hnyouv lorz diuv wuov, maaih deix mbuo zungv hnyouv dorh mingh guangc la'fapv tov yaac maaih nyei deix nyei haah. Mv baac joux waac naaiv mbuo zipv daaih, zipv Yesu kuv fienx, zipv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Aeqv, mbuo ziouc duqv njoux. Yesu nangh daaih, Yesu nyei sai-gorx mbuo zungv maaih laic nyei hnyouv. Deix haah, corc laic mbungh mbienv gorngv Yesu za'gengh nangh daaih fai? Orqc, mbuo jangx duqv yaac yiem Ging-Sou maaih dauh, wuov mbuo heuc hnyouv ong-laic, Thomas. Deix haah, haaix dauh yaac gorngv Yesu za'gengh nangh daaih, yie mbuo duqv buatc nyei. Thomas hnangv naaiv gorngv, mv gunv mbuo haaix dauh ziemx zung nzuih gorngv yaac baac, mbuo duqv buatc, mbuo duqv mbuoqc. Mv baac Thomas gorngv hnangv, se gorngv yie ganh nyei m'zing mv duqv buatc, yie nyei buoz mv duqv corc nzuiz naaiv nyei ding nyei dingh hanh, yie ganh nyei buoz-ndoqv yaac mv duqv nzuiz naaiv la'nyaav nyei cang nyei hanh naaiv, yie zungv mv sienx. Maaih laic, mv baac nqa'haav Yesu aengx hinc bun Thomas gorngv nor, Yesu heuc Thomas naaiv, longc buoz-ndoqv nzuiz naaiv, Thomas duqv nzuiz liuz aqv. Ninh gorngv, Yie nyei Ziouv, yie nyei Ziouv Yesu, yie nyei Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, bun yietc zungv sienx Yesu nyei mienh duqv njoux. Hnangv naaic, Yesu nangh daaih nyei jauv benx hingh jiex nyei hnoi, benx kuv fienx nyei zorng-ndoqv. Liuz mengh taux Yesu hingh jiex, hingh jiex zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex yietv nyei hungh Saadaan, weic bun yietc zungv sienx kaux Yesu nyei mienh duqv njoux. Baulo gorngv hnyouv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx se benx Tin-Hungh nyei domh qaqv, tengx mienh duqv njoux, bun dauh dauh sienx nyei mienh duqv njoux, njoux Yiutai Mienh ndaangc nqa'haav taux maanc fingx Janx. Hnangv naaic mbuo zipv kuv fienx, zipv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, mbuo yaac zunh gorngv, oix zuqc zunh gorngv Yesu nyei kuv fienx. Hnangv naaic haaix dauh zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc yaac zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, wuov dauh ziouc duqv njoux, yaac yiem Ziouv Yesu duqv hingh jiex. Meih sienx nyei fai? Meih yaac zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo daaih yiem naaiv juangc jienv houc taux Yesu nangh daaih nyei zipv benx hingh jiex nyei hnoi. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn njien-youh orn-lorqc zanc yiem mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun mbuo nyei ziangh maengc maaih hingh jiex nyei ziangh maengc yiem Ziouv Yesu. Mbuo yaac yiem Ziouv Yesu duqv hingh taux laai, bun mbuo baac dangh ziangh wuov diuh nzung fai, sopv jiez sin daaih, saauv ndaangc fai, กางเขน กางแขน หนึ่ง สอง สาม สี่ Yietc, i, buo, i, กางแขน หนึ่ง สอง สาม สี่, zinh nzaangc jaax, mbuo duqv hingh jiex. Lomh nzoih, baac duqv gorngv, yietc, i, buo, hingh jienv naaiv baamh gen, hingh jienv naaiv baamh gen, weic Ziouv Yesu ninh jangx hingh jienv naaiv baamh gen. Ziouv Yesu, Ziouv, bun sienx kaux Ziouv Yesu, hingh jienv naaiv baamh gen. Laengz zingh oc, maiv duqv ceix jiex. Mbuo lomh nzoih duqv zingh daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi mbuo daaih yiem naaiv juangc jienv zoux ceng yie mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu duqv nangh daaih nyei hnoi, benx njien-youh orn-lorqc nyei hnoi, yaac benx hingh jiex nyei hnoi. Yie mbuo baamh mienh maaih zuiz, yie mbuo suei daaih ziex laangc lauh, mv baac laengz zingh Ziouv, meih bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, yiem ziepc nzaangc jaax daaih div yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo yiem Ziouv Yesu duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac yiem Ziouv Yesu duqv hingh jiex. Ziouv aac, bun mv deix njien-youh orn-lorqc nyei hnoi, orn-lorqc nyei jauv zanc yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, liuz bun yie mbuo maaih mv deix njien-youh nyei fienx, njien-youh haic nyei kuv fienx oix zunh mbuox gorx-youz mienh muoz-doic haih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz. Hnangv naaic yie mbuo yiem Ziouv Yesu, yie mbuo yaac duqv hingh jiex, bun yie mbuo nyei ziangh maengc maaih hingh jiex ziangh maengc haih gan longc Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.